أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Аллахны да эсгере, динибизден джангы зат биле, бюгюн кюнюбюзню да, иншаАллах, башлайыкъ. Бюгюн бизни бла Тирмизиде келген хадис, Айшадан, Аллахны разылыгъы анга болсун, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, дейди: «ادرءوا الحدود عن المسلمين ما استطعتم». Тыйыгъыз, дейди, азапны муслиманладан, не тюрлю шейигиз бар эсе да, мадарыгъызгъа кёре, дейди. «فإن كان له مخرج فخلوا سبيله». Бир да бир мадар бар эсе, аны башына бош этерге, башына бош этигиз, дейди. «فإن الإمام أن يخطئ في العفو خير من أن يخطئ في العقوبة», дейди. Имамгъа ауджашып, терс бола тургъан адамны башына бош этген ашхыды, дейди, терслиги болмагъан адамны ауджашып, аны азаплагъандан эсе, дейди. Бу хадисде Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам исламны къадада бир уллу джоругъун кёргюзтген этеди. Ол къададан тышына да чыгъып, исламны рахматын кёргюзтген этеди, Аллахны рахматын да кёргюзтген этеди. Бу къаллай ашхы дин болгъанын кёргюзтген этеди. Файгъамбар алейхиссалату вассалам айтхан этеди: бир мадарыгъыз болуп, шейигиз бар эсе, муслиманладан азапны кетеригиз, дейди. Ай, къадагъа джетген эсе, адамла бир-бирини орталарында сюд этип, къадый оноу этген сагъатда шубхасы бар эсе, ай, шеги бар эсе, ол шек бла азапны теберирге керекди. Наказывать этерге, азапларгъа джарарыкъ тюлдю, шеги бар эсе. Керти, шеги да былай неме болургъа керекди. Энди башында бир сагъышчыкъ тюл, а обоснованный шеги бар эсе, ол сагъатда азапларгъа джарарыкъ тюлдю. Бар эсе бир мадар, дейди, аны башына бош этерге, башына бош этигиз, дейди. Эм да айтады, имамгъа, дейди, ауджашып, терс бола тургъан адамны кечгени, башына бош этгени хайырлыды, дейди, ауджашып, гюняхы болмагъан адамны азаплагъандан эсе. Бир гюняхлыны башына бош этгенибиз ашхыды, гюняхсыз адамны тюрмеге атхандан эсе. والله أعلم.